Haimena ze Zeme mansa ge kelum de lei, zai i Awang Riame ne namai hechitkeu hezie 13 kum 2022, dam mai gu Zeme mansa, Zeme kune haimena hangge pau gai dei ra de lei. Rasaume sipai pungpat kachibe Dimasa National Liberation Tribal, DNLT me ne Karbi Anglong District benai Assam Dima Hasao District ge 36 hour kunta kak 36 bandh tew gu lei ze kacheu lei. Hênamkiangna pungpat kachibe Dimasa National Liberation Tribal, DNLT rasaume sipaime ne kunta kak 36 Dima Hasao District benai Karbi Anglong District ge bandh tew rabe ze namai hechitkeu hezie 13 kum 2022 hegî nchat 5 gene bandh tewchu ze hechitkeu hezie 15 kum 2022 bamai tingchu nchat 5 riâ bandh tew ra ku lei ze kacheu lei. Dimasa National Liberation Tribal, DNLT rasaume hênamkiangname ne aize Dima Hasao District benai Karbi Anglong District ge kunta kak 36 bandh tew rabe za Dima Hasao District ge ze IPF be ne Assam gu governmentme dage bifurcation demand tew beibe ziegene aize bandh tew ra ku lei ze kacheu lei. Zai Dimasa National Liberation Tribal, DNLT hênamkiangna sipaime ne sa ze Dima Hasao District za rasaume gu lei, zai rasaume gu runne bam gu lei ze kacheu lei. Zai DNLT rasaume gu hênamkiangna sipaime ne sa ze Assam Karbi Anglong District benai Assam Dima Hasao District ge kunta kak 36 bandh tewbe hige ngai kanruime zai gari tei lu ze tatpatme zai dukan ramme lat ma penui runne penui du rehei ka ze responsibility ze tei gu lei ze sa lei. Rangchi gai dai ra hangge rasaume gu hênamkiangna sipaime pungpat kahechime Dimasa National Liberation Tribal, DNLT, Karbi Anglong gene pungpatme sipaime ne Karbi Anglong District benai Assam Dima Hasao District ge bandh tew rabe ze 36 hour kunta kak 36 bandh tew gu, chize namai hechitkeu hezie 13 kum 2022 hegî nchat 5 gene bandh tewchu ze hechitkeu hezie 15 kum 2022 bamai tingchu nchat 5 riâ bandh tew ra ku lei ze sa lei. Anui Zeliangrongme zai anui ngkeune ze Zeme Assam, Manipur, Nagaland ge bamme hangge sam keyibe Mister Raingampame benai Mister Pizeing Iheilung penai ze Nagaland ge Nagaland Public Service Commission, NPSC gu exam ze kam lu ze luaipat te lei ze kacheu lei. Chipau ziegene penai ne Zeme zai Zeliangrongme zi tew ndi ze exam kedibe luaipat kai beibe ziegene Zeme mansa lam gene penai ze recha gai de lei. Zai Assam Dima Hasao District ge anui Zeme henapoine mina hangchumme tat kai dibe bam chita dime bau hechitkeu hezie 11 kum 2022 ntak mai ge aime bau du ze chuna ngaudau dai de lei ze kacheu lei. Penui zi railang ge Sangkilungbe peting kum zene 13, Hewangbram Presbyterian Church, zai pakenabe ge Lungchibe peting kum zene 12 Guilongkam Presbyterian Church, zai pakechum ge Nraklungbe peting kum 9, peram zi zene Hewangbram Presbyterian Church. Aime bau ze tangga gai dibe ze hechitkeu hezie 11 kum 2022 ntak mai hegî nchat 12 aigumbe higene tangga gai di de lei ze kacheu lei. Zai keluame zai Mahur hozie ge, zai alia Guilong hozie ge, Zeme bamme ramme ne ning hereu ze penui bau du ze peu ze bam da, leuse du keraibe mai ge peu lak ze, nzenai hechitkeu hezie 12 kum 2022 hegî nchat 2 aigumbe higene penui ze ngaudau de lei ze sa lei. Zai penui bau du ze keluame ramme ne peu peu ze helu zam gene ngaudau lu ze nguawang dai lu ze penui ze police station ge teikeu ze penui ze mâ neu rabe leine ze investigation lu gai, zai aipau chang dege penui ze reheuki teipat dai lu ze doctor ne treatment lu gai lu ze nguahang dai ze peram kelo gene pastor ne ngua kelum gai de lei ze sa lei. Aige ning hereu ze Zeme ramme Mahur hozie ge zai alia Maibang gene panreime bamme anui Zeme ramme ne ning hereu ze aime bau mina hangchumme ze haimena ne ning hereu ze peu ha gai beibe ziegene haimena ze getuabe sam pei gai de lei. Zai Manipur ge henai kum kum 2022 Miss Manipur kum 2022 heleu yibe zai helui yibe kakelangme ge Manasa Devi Sapam ne Miss Manipur kum 2022 gu title ze ngau di de lei ze kacheu lei. Zai pakenabe first runner up ge ze Kongsang Teipi Hure kacheube pui zene Miss Manipur kum 2022 heleu yibe zai helui yibe kakelangme ge first runner up ze ngau ni de lei ze kacheu lei. Zai pakenabe second runner up ge ze P Layung Zazo kacheube pui zene naikum kum 2022 Miss Manipur kaklangbe ge pa ne second runner up ze ngau de lei ze kacheu lei. Zai naikum kum 2022 Miss Manipur title heleu yibe zai helui yibe kaklangbe bam ze Manipur Trade and Expo Centre Imphal gene kaklang de lei ze sa lei. Zai chuna Manipur gu Miss Manipur kum 2022 heleu yibe zai helui yibe kaklangbe ge dui lube pui zai title ngau lube pui za North East Beauty Pageant zai Organisation NEBPO me ne Nagaland ge Miss North East kum 2022 heleu yibe helui yibe title hangge kaklangbe ge ze kezau gu de lei, helit gu de lei ze sa lei. Zai Manipur ge lomngeu seasons of Miss Manipur kum 2022 heleu yibe zai helui yibe kaklangbe ge title ngau lube pui railangbe ge ngamwangbe pui hangge heto hi ze kechak rangkâng lak 1 pei gai de lei ze kacheu lei. Zai pakenabe ge ngaube pui hangge ze kechak rangkâng 80,000 pei gai, zai pakechumbe ge ngamwangbe pui hangge ze kechak rangkâng 60,000 pei gai de lei ze sa lei. Zai henaikum kum 2022 lo 61 Subroto Cup mpeumi gu mpine nsuibe ntangitpui U14 tournament kantabe ge Nagaland, Manipur, zai Chandigarh, Jharkhand ze chuna semi final hangchang de lei ze sa lei. Zai henaikum kum 2022 lo 61 Subroto Cup mpeumi gu mpine nsuibe ntangitpui ze U14 tournament semi final railangbe ze namai chitkeu hezie 13 kum 2022 dam mai ge Nagaland versus Manipur ze railangbe semi final ge nta gu lei ze acheu. Zai pakenabe ge Chandigarh versus Jharkhand ze semi final pakenabe match ge nta gu lei ze kacheu lei. Zai North East State Central Assam Nagaon District ge a former principal of Government Higher Secondary School, ex tattibepeu school gu principal ne leisiki teleu ra hangge Government Higher Secondary School Nagaon District ge bambe leisiki teleu ra hangge governmentme ne rangkâng langkeube ze pa ne lu ze tew ze hega tewbeibe ziegene pechu nim ni de lei ze sa lei. Zai tattibepeu ex school gu principal zi zene Gopal Chandra Bora lei ze kacheu lei. Zai pechu ze Nagaon gu policeme ne danai chitkeu hezie 11 kum 2022 ntak mai tingmui gene nim ni de lei ze kacheu lei. Zai school tattibepeu ex principal Gopal Chandra Bora ne school teleu ra hangge, leisiki teleu ra hangge rangkâng governmentme ne langkeu bei ze rangkâng tewchang dibe ze zai lu tewchang dibe ze 4,64,000 lu tewchang di de lei ze sa lei. Zai haimena ze samchi tau gaibe namai luge tingsiabe ziegene Assam ge Zeme ma nsa ze pihising pihising ge ningnui suage lia zai pau lia ze bamlak ze bam leu du haimena ne ningnui lungsia gai ma ra hangge Zeme ma nsa lam gene chi tau gai de lei. Aigene namai chitkeu hezie 13 kum 2022 dam mai gu Zeme ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze to de lei. Haimena ze Zeme ma nsa nangnui hangge pau liabe ge nangnui hangge giebe la lei di ze na video ze like tew gai ra hangge kiam gai de lei.